mi à tocjade? Cui mi à cisicât tes orelis peraulis di dolôr e di vite? Cui mi à cjapade pe man par menâmi intal sflandôr da li rosis a dismovi il zis profumât dal gno cûr? Cui? Cui mi à clamade beade pes vissaris che a i àn dade la vite e pal sen che lu à nudrît e vaiût? Un agnul dal cîl ti à tocjade la bieste. Ti à poiade le man su la spale. Ti à cisicât tes orelis peraulis di dolôr e di vite. Ti à cjapade pe man. Ti à cjapade pe man par menâti intal sflandôr da lis rosis, a dismovi il to cuarp di frutine dal voluç dal onôr. Ti à clamade beade pes vissaris che a i àn dade la vite e pal sen che lu à nudrît e vaiût. Parcè che le peraule si fasi, le peraule dut il creât, Diu, nestri Signôr, e scrite intal libri dai nestris destins e dai profetis, difondude intal mont, e fo la peraule. Manuel! Jesù, Manuel! E parcè che le peraule si fasi, chel agnul dal cîl vignût jù e jentrât ca di te, al ti à dite: Ti saludi, o plene di grazie, il Signôr al è cun te e dentri di te. Benedete tu infra dutis lis feminis, e benedet, benedet il frut dal to grim. Mari, la mari tu sês. Mari, la mari tu sês. Mari, la mari tu sês. E par chest cul cûr strapassât da lis spadis, sanganât di dolôr. Siet i dolôrs che a àn strapassât il to cûr. Siet a son lis spadis, une par ogni pecjât di chest mont. Ogni mari e à strapassât il so cûr, sanganant di dolôr. Siet e son lis spadis! Une pal ben che no si ingrevie di fâ. Une pe ricjece di aur sonôr che dome si brame di vê. Une pe gole che simpri si à di fraiâle. Une pal displasê dal ben di chei altris che nus mangje lis vissaris. Une pe violence crudêl che si dopre cuintri dal prossim. Une pe grande superbie che sguarbe amôr e justizie. Une pe nestre lussurie che nus trissine la cjar tal pantan e inturbie il cjandôr dal ufizi. Ogni mari e à strapassât il so cûr, sanganant di dolôr. Ogni mari e à strapassât il so cûr di siet spadis di fûc imbuidis di sanc. Epûr jo us dîs che ogni mari e je beade infra dutis lis feminis, che nome jê e lave i pecjâts dal mont cul sanc che i gote dal Eco, al è culì il fi dal to grim, femine mari, vignût intra di nô pe ruine e pe redenzion di tant di noaltris. Lûs di rivelazion a la int e glorie dal popul che lu seguìs e lu scolte. In lui si fasarà la peraule e sarà cjar dal to grim, femine mari. Al è culì, vignût intra di nô, ma si stente a cognossilu. Nissun lu capìs cuant che al fevele intal vosarili cence sens di chest mont. Jur vierzi il cûr par capîlu. Cirî, cirî, cirî par cjatâlu. Cemût? Dulà? Dulà, femine mari? Dulà? Al è su dutis lis stradis dal mont, su li beorchis che a spartissin i popui. Dapardut! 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 Dapardut là che al è un che al domande caritât e jutori. Dapardut che si jevi un cîl di patiment e dolôr. Dapardut che si cjati un perseguitât che al domande justizie, un calpestrât, un sbeleât, un che al è mitût ancje a mâl. Un puar mindic. Un lavorent cence mercedi. L'impicjât pai svindics dai potents. Là, inclaudât su chê crôs. Cuntune mari, sot, a vaîlu. Che o vin simpri supât il sant Calin che lavore in pro di chei che comandin, e ancje cun femenaussis di mistîr e di strade. Si è sentât sui scains des locandis a bevi di amì cun amîs. Al à tratât cun publicants. E involt ai siei braçs ancje lis femenaussis, parcè che lu vevin scoltât e vevin crodût in peraule di fede. Che si visi l'ipocrite di no strambî lis peraulis, che lui al è l'amôr che al trionfe su la violence e su l'odi. E fo la peraule. Invezit prostitudis di alcove e di strade, e rivaran intal regno dal Pari prin di voaltris, che no vês crodût tes peraulis che lui us à dit. E je veretât che us à dimostrade. Che si visi l'ipocrite, che tal passât fauris, che l'à sigât e nus sighe ancjemò, che la presince di un fat cussì e menade par lenghe di scandul intal mont di chei che a messedin lis leçs ad arbitri, che a ministrin la vite dai altris e la justizie la svuarbin pai lôr tornecont. E tu! E tu! E tu! E tu! E tu! E tu! Che tu mi âs simpri cjalât di adalt dal to scagn di comant e lis diesimis, ancje cuant che no vevi cun ce passi la fam dai miei fîs. Che tu mi âs disneât il just vê di vê sul lavôr, che tu mi âs clamât a murî e ingjanât te cu la pôre, cu la pôre. E tu âs marcantât la mê libertât! Visaitsi ducj voaltris, sepolcris sblancjâts par di fûr, ma par dentri plens di buessams e di marce. Voaltris, raze di liparis, nîts di sarpints velenôs. So amôr al è scandul, dome la sô sêt di justizie e il so sanc profetât par riscat dal plui umil al mont. Visaitsi ben di chel che al à dit. No steit a crodi che o sedi vignût a difondi la pâs su la tiere, ma la spade! E a badât di no stracapî lis sôs dîs, che o soi vignût a disseparâ il fi di so pari, la fie de mari, la brût de madone, e che nemîs a saran tra di lôr chei di cjase. E a badait di no stracapî lis sôs dîs, che al pierdarà la sô vite chel che al crodarà di salvâle. E al tornarà ben a cjatâle nome chel che le varà pierdude par la mê cause. Cui che mi acete, al acete chel che gjoldi le int di chest mont. Ai puars al è nunziât il Vanzeli par bocje di lui. Beâts, beâts a son chei che no si scandalizin di lui, ma che jemplin il cûr di sperance e di une ansie infinide di liberazion e di riscat. sglonf il gno cûr. Tu, che tu mi âs permetût di lavâti e sprofumâti i cjavei indorâts dopo di vêmi rimetûts i pecjâts, tu, che tu mi âs salvade di chei che a jerin za pronts a clapadâmi come une bestie schifose, tu, che tu âs sintude le mê man che lisere di dut il to amôr e dal celest di chê lûs che ti vampe dai vôi. Pari nestri, che tu sês tal cîl, che al sei laudât e santificât il to non, che al vegni il to regno, inte pâs e justizie, ca di nô su la tiere. Danus chel che nus covente par vivi ogni dì, rimet i nestris debits, che si ju rimeti ancje nô ai debitôrs che o vin ducj. No nus indusi in tentazion, ma diliberinus di ogni mâl e par simpri. Al è rivât Pilato! Al è Pilato! Al è rivât Pilato! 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 E duncje, e vêt di savê che par dut chest, al non dal Pari dal cîl, al jessi sbassât a pari dai refudums da la tiere, acusât di lâ cuintri la leç di Mosè ai sacerdôts e ai scribis dal templi. Al fo cjapât e lu menarin devant dai capuçâts dal Sinedri par condanâlu. E che un dai 12, il Jude Iscariot, lu veve tradît, lu veve. Jo us dîs che un di voaltris al varà di tradîmi, e al è chel che cumò al met la sô man tal gno plat. E al jere il Scariot. E subit il Scariot lè a fâ chel che al jere scrit che al veve di fâ. E alore lui, par chei altris, al crevà un toc di pan, lu benedì e ur disè: Chest al è il gno cuarp, sot lis speziis dal pan. E po dopo, jemplât il so cjaliç di vin, lu benedì, e ur al passà a ognidun, e ur disè: Beveit il gno sanc, sot lis speziis dal vin, pe gnove aleance, o spandarai il gno sanc par une vore di lôr, in remission dai pecjâts. Jevât sù, si invià par lâ tal Getsemani a preâ. Getsemani, inzenoglât su le tiere, ansimant di passion, al preà di bessôl, al acetà il caliç amâr dal dolôr, par fâ la volontât di so Pari. E Jude, bussantli, lu segnà ai siei nimîs, vignûts li cun cuardis e spadis e bastons, tant che al fos un ladron. E i apuestui che a vevin zurât di no vê scandul di lui, ducj a scjamparin, bandonantlu. E cui lu acusà di vê calpestrade le leç dal templi? Cui che si intindeve cun int malfidade? Cui che al tiziave il popul cuintri di Cesar? Cui che al insingarave i sturpiâts? Di chel che al jere acusât. Ma doi a 'nt cjatarin di fals testimonis, che a lerin a dî che al veve le colpe di vê blestemât. Ma lui dome chest ur disè: A ducj, jo us dîs che di cumò indenant o vidarês il Fi dal om sentât intal cîl, ae diestre dal Pari. E alore al sigà: Al à blestemât! Al à blestemât! Che Jude, il Scariot, che al veve za vût lis 30 monedis di arint, ma nol voleve che i decretassin la muart, cjapât di rimuars, al lè dai capuçâts dal Sinedri, par tornâur indaûr lis monedis. E là ur disè: Che al jere il valôr da Longin che lui al veve doprât, e di so arbitri sotrat al benefici di dute le clape che jo o vevi in consegne. che o vês di savê che jo o vevi le casse dai donis, e che il valôr dal onzint al podarès jessi vendût in pro di chei puars mendics che a vevin simpri daûr cun pretesis, e no cence ecunumie, doprât par onzisi lui cu le manie che al veve di purificâ ogni moment il so cuarp. Dantlu ai scribis, là mi che o ai vindût, lu ai consegnât ai sassins. E cumò ancje jo o ai lis mans insociadis di sanc inocent. Vedis ca chi son lis 30 monedis! Ca chi son lis 30 monedis! Vedis ca chi son lis 30 monedis! Us lis buti li, su lis pieris di chest templi maledet in eterni! Cjapaitsalis! Maledets ancje voaltris! Maledets come me! Maledets come me! Maledets! Jude, traditôr, nissun nol podarà mai vê di te remission e pietât. Che a la vedi, se al vûl, il Signôr. E cussì Caife e i soristants dal Sinedri e vevin decidût che al veve di murî. Ma i voleve che la muart e fos decretade di cui che al governave il paîs intal non dal... Lu menarin devant di Ponzio Pilato. Ma chest, che nol voleve impaçâsi, lu mandà là di Erode. E chel, convint che al fos mat, parcè che si faseve passâ par un re, jal tornà a mandâ indaûr, vistût. Cheste volte, Pilato, cuant che al tornarin a menâ denant tal pretori, al scugnì interogâlu e domandâi se propite al jere re, come che lu acusavin di dî. Ma nol gjavà gran di chê bocje. Pilato nol cjatò che al fos mat, e nancje che al veve dutis lis colpis che il Sinedri e le fece dal popul di lôr soflade par sot e disevin che al veve. Ludro lu veve, lari e sassin di strade dai piês. Si clamave Barabbe. Cussì al metè chest e chel, un in bande chel altri. Sigûr che, tra un sassin e un just, no podeve falâ inte sielte. Di fat, ur domandà: Cui volêso che us liberi? Il Crist o Barabbe? Il Crist o Barabbe? E dal Crist! E dal Crist! Ce aio di fâ? Pedâlu in crôs! Dopo di vêlu fat flagjelâ e incoronât di re cuntune corone di spinis, sanganât e studât, che nol veve plui figure di om, ur al bandonà a la fol. I so cjabis di sanc inocent. La crôs no sono Pilatos tra noaltris. Vuarts, vuarts e violence che e ven sù, businant di ogni strade. Sors, parfin al vaî di un frutin che al sufrìs, al ciulâ da lis maris che ur martirisin i fîs. Sors, al ciulâ da lis feminis che ur robin dai braçs i lôr oms, che ur talpassin il cuarp cun pîts di salvadis, che ur gjavin dal cûr e dai voi la gjonde di vivi di feminis. Trop no sono tra noialtris che ogni dì si lavin lis mans par no assumîsi une, une che e sei, responsabilitât in chest mont? E al fo come che e voleve la leç dal Cesar di Rome, e come che al jere profetât intal libri, condanât a jessi inclaudât su la crôs. Cussì, dispueât dai siei abits, vistût di une cotule rosse, cu le corone di spinis sul cjâf e une cjane te man, par podê jessi sbeleât come re dai plui puars pecjatôrs. Flagjelât, pacât e spudât dai soldâts, sù pe strade malsestade di pieris, de culine de crepe. E sô mari daûr, cuntune sdrume di int e di feminis, che a vaivin par lui, cul cûr ingropât. E un Simon di Cirene lu judà a puartâ sù chê crôs che lu scanave di flât. E une des feminis, cuntun veli di lin, lu judà a suiâ la muse, bagnade di sudôr e di sanc. Benedet cui che jude so fradi, che i soleve lis fadiis e il dolôr, e i suie lis plais. imbrucide di sanc, sô mari cun altris feminis, ma ancje lôr si dolorave, vaint fats. Acò, si fasès lui al sigà. Eloi! Eloi! Lama sabactani! E la tiere si vierzè dute, cun lenghis di fûc il cîl si jemplà, e il veli dal templi si sbrindinà, fûr par fûr. Par podê e de tristerie dai oms. E cighe vendete devant dal Signôr. Lu àn copât. Lu viodês ridot dut une plaie. Nus al àn copât nestri fi, o feminis maris, che no nus bastin lis lagrimis par vaî chest dolôr. Cu lis mans e i pîts inclaudâts e cul cûr strapassât, al sta adalt su chê crôs, parsore di nô. Ma cussì insanganât dal sanc che i vin dât, nus al àn copât nestri fi. Epûr la leç e comande: no si à di copâ. Comandament dal amôr. Volêsi un grant ben inta chest mont, amaisi l'un l'altri di fradis. Ma cui lu aial capît? Cui aial scoltât la sô vôs? Lu ai in chestis mês debilis mans di mari sconsolade e vaiente.